Nglinggihang puja saha weda Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih kamargiang ring Griya Agung Uang Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar. Pamargin upacara taler karauhin Wakil Gubernur Bali, Cok Oka Arta Ardana Sukawati, miwah Bupati Tabanan, Putu Eka Wiryastuti. Upacara puniki pinaka dudonan karya Resi Yadnya Padiksan sane sampun kamargiang daweg tanggal 20 Maret sane sampun lintang. Wakil Gubernur Bali Cok Ace, Bupati Tabanan Eka Wiryastuti, wenten taler makudang-kudang angga sane ngangganin Bupati sajebag Bali, instansi sane mapaiketan, pandita, pinandita wiadin panyatusan krama, nyaksinin pamargin upacara nglinggihang puja miwah weda Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih, Griya Agung Uang Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar. Ketua Dharma Upapati PHDI Kota Denpasar, Ida Resi Bujangga Lokanatha nyanggra becik panglantur pamargin upacara diksa nglinggihang weda puniki. Sang Diksa, Ida Adi Diksita Uang Bang Pinatih, majanten jagi ngaturang puja weda satunggal rahina pinaka sesananing maraga sulinggih. Malarapan antuk sampun munggahnyane sulinggih Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih sane sampun lulus diksa pariksa antuk predikat sangat memuaskan, Ida Resi Bujangga Lokanatha ngaptiang mangda Ida sulinggih prasida ngicen tuntunan majeng umat ring Bali, napi malih kawentenan konversi agama ageng pisan kawentenane ring Bali. Khususnya bagi Ida Resi Agung untuk ikut berkontribusi pengamalan dan wawasan beliau yang notabene beliau adalah beranjak dari seorang doktor dari keagamaan, maka kita berharap bersama-sama menjalin sebuah kinerja agar dapat sebagai panutan dari umat Hindu ring sejebag jagat Bali, mangda budaya, agama, adat ring Bali niki semakin dapat terjaga dengan baik dan kita lestarikan dari pengaruh-pengaruh baik dari konversi agama, baik dari ke-India-Indiaan dan lain sebagainya. Wakil Gubernur Bali, Cok Oka Arta Ardana Sukawati ngangganin Pemprov Bali ngaturang suksma antuk kawentenan sulinggih sane anyar puniki, napi malih parindikan puniki dahating mabuat riantukan pamrintah sampun majanten mangda nglaksanayang pawangunan ring sekala wiadin ring baga niskala. Pemerintah duéné prasida antuk ngwangun wangunan, ngwangun margi, kémaon durung masta puput, yén sadurung kapuput, kaplaspas, macaru antuk sang maraga dua yakti. Nah, kamawinan pemerintah, tokoh-tokoh agama, pamekasné pisan Ida Sang Maraga Sulinggih, dados pasah. Terus srep margi sinarengan, duaning wangunan Baliné bersifat sekala lawan niskala. Pisan kita ngangganan krama kalih pemerintah Provinsi Bali ngaturang parama suksma. Parindikan sane pateh taler katuekang antuk Ketua Harian Pasemetonan Arya Uang Bang Pinatih Provinsi Bali, Ketut Sudikerta. Dane ngaptiang malarapan antuk upacara padiksan Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih, ayah-ayahan majeng umat wiadin semeton Arya Uang Bang Pinatih utawi Mahakerta warga Dang Hyang Bang Manik Angkeran Sidi Mantra, prasida sayan nincap madasar antuk kalestarian pinaka amongan saking sulinggih sane maraga suci, muput pamargin karya wiadin ngrestitiang jagat. Itu adalah tugas dari beliau Sang Maraga Suci di dalam melaksanakan pamuput-pamuput karya, naler ngrestitiang alam ini dengan seisinya yang ada di bumi ini. Pangrajeg karya Resi Yadnya Padiksan Ida Adi Diksita Uang Bang Pinatih, Griya Agung Uang Bang Pinatih, Denpasar, Putu Eka Mertawan, ngangganin keluarga Ida Resi Agung Yoga Sidi Bang Pinatih, Griya Agung Uang Bang Pinatih, Padang Sambian, Denpasar, tiosan ngaturang suksma majeng samian angga sane sampun ngremba pamargin karya, napi malih karya padiksan taler sampun anut ring daging sastra. Sufiatna, Bali TV.